Дагъви халкьарик, иллаки лезгийрик авай хъсан адетрикай жуьреба-жуьре ктабра, чешмейра гзаф кхьенва. Абурукай сад кӀеве авайдаз хил яргъи авун я. Мергьяметлувилел гьалтайла, чи халкь тафаватлу я. Чаз аквазва хьи, эхиримжи вахтунда чи патара са кьадар мергьяметлувилин фондар арадал атанва. Абурукай гзафбуру кесибдиз яшамиш жезвай хизанриз, начагъ инсанриз, кӀвалеривай Эминидивай хьайибуруз, кьилел жуьреба-жуьре бедбахтвилер атайбуруз пулдалди, дарманралди, недай-хъвадай суьрсетдалди куьмекзава. Ахьтинбурукай сад «Благое сердце», «Михьи рикӀ» тӀвар алай мергьяметлувилин фонд я. Чна адан кьиле авай ДаркӀуш-Къазмайрилай тир ва чи ватанэгьли, алай вахтунда Махачкъала шегьерда яшамиш жезвай Мехтихан Кичибековичахъ галаз са куьруь суьгьбет авуна. Зун СтӀал Сулейман райондин ДаркӀуш-Къазмайрин хуьрел хана, еке хьанва, ДаркӀуш-Къазмайрин кьулан школани куьтягьна. Школадилай гуьгъуьнай кӀелна юридический институт, институт куьтягьна, высшее образование. Зи хизан, заз хизан ава, хизан захъ галаз алай вахтунда и ДаркӀушрин хуьрел яшамиш жезва. Мергьяметлувилин фонд «Благое сердце» вичин кӀвалах 2020 лагьай, 21 лагьай йисарилай башламишна. Мехтихан Радихановича лугьузвайвал, дарда авай хизанрикай начагъ аялрин школайрин специальный педагогри хабар гузва. Гзаф дужужра кӀеве гьатайла, санайни куьмекдин гъил агакь тавурла, инсанри чи филиалдиз хабар гузва. Гьелбетда, гьар са зенг, гьар са чар арза чкайрал фена ахтармишзава. Абурукай гьакъикъатдин вуж дарда аватӀа, гьадаз Аллагьдини куьмек гурай. Чна мергьяметлу ксарихъ галаз санал куьмекдин гъил яргъи ийизва. И карда чаз волонтёрри еке куьмекзава. 20 лагьай йисуз авуна благотворительный проект «Помощь нуждающимся семьям», гьам сад лагьай зи проект тир. Ахпа за эгечӀна инсанриз гьа помощь агакьариз. Гьа проектдин ам тир мана, социологрихъ галаз, школайрихъ галаз, гьабуруз списокар гудайвал нуждающий хизанрин, гьабур агакьардайвал гьа нуждающий хизанрал чпин герек тир ама куьмек. Гьадалай кьулухъди 2002 лагьай йисуз чна официально регистрация авуна благотворительный фонд «Благое сердце», юридический адрес аваз шегьер Дербентда. ДаркӀушрин хуьре чаз исятда хьанва склад, гьа шейэр апаза чна са чи районда туш, Сулейман-Стальский районда туш апазвайди шейэр, чна вири чи республикадин шегьеррин, районрини. Алай вахтунда чна куьмекар ийизва реабилитационный центрризни, Хасавюртдилай эгечӀна Хасавюртдиз, Избербашдиз, Дербентдиз ва гьакӀни школайриз, вири хуьрерин, вири районрин. Районриз чна школайриз обращаться жезва чун, списокар подаватьрай лагьана, чаз списокар подаватьзава директорри на имя генерального директора, чтобы помощь оказатьрай лагьана, чна гьабуруз гьа список проверка хъувуна, гьабуруз гузва чна гьазурна шейэр, по акту приёма и передачи чна гахкузва шейэр. Гьабур пагъайдалай кьулухъди чаз директорри гузва отчёт, гьабур гана лагьана, аялрал гьабур агакьна, чпин абурни алаз къуларни эциг хъувуна. Квез са и кӀвалахда директоррилай, школайрилай гъейри мадни куьмекар гузва арадал гъиз? Чаз школайри, директорри, социологри куьмек гузва гьа шейэр апагъиз. Чаз чи благотворителар язва сад корпорация «Глори Джинс», чи республикадин, адахъ галаз, региональный директордихъ галаз чна авуна сифте устный договорар, ахпа генеральный директордихъ галаз Ростовда авай Мельников, гьадахъ галаз чна официальный договорар заключатьна, гьада чаз гахкузва шейэр, гьабур чна последующем апахъизва. Гьадалай гъейри чаз авазва благотворителар, абур кожаный кӀвачелабур ийизвай производителар Касумов Чингиз ва Магарамов Жавали. Ибур, и кьве касни язва чи хуьряй, гьабуру гьар вацра чпикай жедай куьмек ийизва чи фондуниз, чна гьабур агакьар хъийидайвал и абуруз, нуждающий хизанриз. Ва гьакӀни чаз маса куьмекар гузвай инсанарни ава, герек хьайи вахтунда гьабурукай сад язва Саидахмедов Мавлуд, и къванер, облицовочный къванер атӀузвай, и чи хуьре ава гьадан, ама база, гьадан вичикай жедай куьмекар ийизва. Ва гьакӀни маса бицӀи-бицӀи куьмекар ийизвай благотворителар чаз авазва чи кӀвалах акурла. Чахъ галаз чи патак атана, жедай куьмек чпикай ийизва ва предлагать. Куьне ихьтин кӀвалахар авунин себеб вуч я, и куь кӀвалахриз чешне вуж хьана куьне и кӀвалахар кьилиз акъудиз? И кӀвалах авун паталди инсан сифте гъавурда кьун кӀанда гьа нуждающий инсанрин положениедин. Са четин кӀвалах хьана, са дуьшуьш атана заз гьа абур акурла, нуждающий инсанар акурла, гьабуруз куьмек авачирди, гьабуруз куьмек гана кӀанзавайди, гьа кӀвалах зи фикирда амукьна, 2020 лагьай йисуз чаз предложение авур вахтунда са благотворитель кӀанзава лагьайла, ибур апада, жува-жувал гьа кӀвалах хиве кьуна. Мехтихан стха, куьне ийизвай кӀвалах зурбад я. Куьне и кӀвалах кьилиз акъудун паталди квез ни куьмекар гузва? Чаз и шейэр апагъиз куьмек гузва чаз школайрин социологри, чаз авазва волонтёрар, официально зарегистрированныяр, гьабурухъ галаз договорарни аваз, гьабуруз книжкаярни гана, чна абуруз кӀвалахар авурла чпин кӀвалах авур сятерни кхьизва, ва гьабурухъ галаз чна шейэр распределение ийидайла волонтёррихъ галаз, социологар галаз, директорар галаз ва чи администрациядинни работникарни галаз чна и кӀвалах кьиле тухузва. Ва гьакӀни ава доброволецар, инсанар атана чпин помощь предлагать ийизва. Гьабурукай чаз жезва чӀехи тир куьмек. Вуч четинвилер ава куь кӀвалахда? Четинвилер чаз жезва шейэр апай авур вахтунда, са бязи инсанар помощь къвен тийизвайбур, гьабур обращаться жез, чпиз помощь це лугьуз. Чна помощь гудай вахтунда гьабур ери-бине вири чирна, директорди, социологди, психологди комиссия авуна, гьабуру подтверждать хъувуна чав гайи вахтунда, чнани дополнительный килиг хъувуна, гьабуруз помощь оказать ийизва. Виридаз помощь гуз жедай туш, нуждающий категориядиз гузвайди, нуждающий малообеспеченный хизанар, гьабурукай етимар, гьабурукай чара хьанвай дишегьлияр, гьабурукай начагъвал авайбур, гьахьтин хизанриз чна куьмек ийизвайди. Гьабур жезва инсанар, гьахьтин категорияр туширбурни чпиз це лугьузвай вахтар. Мехтихан стха, са эхиримжи суал за квез вахгун хъийида. Квехъ сайт я тахьайтӀа официальный страничкаяр авани, яни куь фондуниз гьикӀ ва гьиниз кхьена кӀан жеда? Чахъ авазва фондуниз телефонный номер, зенгер ийизва, заявкаяр приниматьзава, заявкаяр рассматривать ийизва. Ва гьакӀни чаз авазва Telegram страница, гьам гила создавать авунвайди я. Инсанрин просьбайралди гила чна гьаниз публикациярни вегьеда, чи отчёт фондунин вегьеда, гьанизни обращаться хьайи жеда. Ва авазва Instagram страницани, гьамани гила чна эгечӀда, гьаниз публикациярни чи вегьез, гьанизни обращаться хьайитӀа жеда. Мехтихан Рахадинович, квез мадни къуватар гурай, куьне ийизвай кӀвалахар Аллагьди кьабулрай, квез ганани мадни еке агалкьунар хьурай. Чухсагъул, куьн чан сагъ хьурай. Гьи рекьяй кьуртӀани, кӀевевайдаз куьмек гун баркаллу къведай сувабдин кар я. Пакани кьилел вуч къведатӀа садазни чизвач. Мумкинвал авайла куьмек гана кӀанда. Гьахьтин ксарилай Аллагьни рази жеда. Муаллим, чаз квекай хабар кьаз кӀанзава, чаз аквазва чун инал атай вахтунда куьнни атанва и школадиз, куь аялрин шейэр гахчиз. Гьи себебдалди куьн атанватӀа, куьне ина шумуд лагьай сеферда ихьтин шейэр къачузватӀа, и фондуникай куьне са ихтилат авун кӀанзава. Чухсагъул, Эльвира. Заз лугьуз кӀанзава, и «Благое сердце» благотворительный фонд уже 20 лагьай йисалай авайдалай кьулухъди чун таниш я Мехтихан баладихъ галаз. Ида хкиз чаз школадиз гахкузвайди я, чна заявка гайила шейэр. Но и сеферда гьадан ша лагьана чун атана, чи аялриз чна хкядайвал герек тир шейэр, герек тир размерар, вучиз лагьайтӀа чаз гьахьтин мумкинвал хьанвай атана инал хкядайвал гьа шейэр. Шейэр, заз лугьуз кӀанзава, гзаф качественный, гзаф хъсан, герек шейэр я аялриз. Валлагь, заз лугьуз кӀанзава, чна Кьилел кӀвачелди алукӀзава аялрал носкияр, кӀаникай алукӀдай бельёяр, куртка тир, обувь, кьилел алукӀдай шапкаярни кваз ава. ГьакӀ хьайила заз чухсагъул лугьуз кӀанзава и фондунин чӀехи тир, фонд кьиле тухузвай и чи мергьеметлу хциз, чи лезги халкьдин хциз. Гзаф вич хъсан аял я, вуна гайи заявкадиз сразу жавабни хгана, гьа пака юкъуз хкана, ваз герек тир шейэр эцигна школада хъфида. А куьз и фондуникай гьинай хабар хьана? Зун 20 лагьай йисуз за учительница английского языка авачиз второе отделениедин школада гьана кӀвалахзава. Гьаниз постоянно хкиз хьана Мехтихана шейэр. Зун гьадахъ галаз гьана таниш хьана. Залан за, я чан хва, зун социальный педагог я, Герейхановский школада номер 1. Чазни хкваш ман. Гьа йикъалай кьулухъди чун гьадахъ галаз таниш хьана, йиса пудра, кьудра чи аялриз гьада хъуьтӀуьз хъуьтӀуьн шейэр, гатфариз гатфарин шейэр хкиз. Чаз к 1 сентябрю аялриз сумкаяр хкана, алукӀдай формаяр хкана. Валлагь, родителар гзаф рази хьана гьа кӀвалахрал. Са бязи аялар кӀвачелайбурулай башламишна шалвар, белая рубашка, вири алаз к 1 сентябрю пришли в школу в этой одежде. Чаз гзаф шад тир гьа кӀвалах. Чаз куьне лагьана кӀанзава, и куьне заявка гьикӀ гузва и школада? Чна гьар сеферда дегишарзава списокар. Если чаз са сеферда списокда 20 аял са хизанрай аватӀа, чаз авайди, чан Эльвирочка, списокар неполных семей, нуждающихся семей, многодетных семей. Гьа хизанрай чна хкязавайди аялар. Са сеферда чна гъвечӀи аялриз гузватӀа, гъвечӀи классра авай, са сеферда Мехтихана хкизва заз чӀехи классра авай аялриз. И гьамиша чна списокар дегишарда. И гьабур ракъазва за, гьа список ракъазва за количество Мехтиханаз. Гьабур кӀватӀзава ина герек тир шейэр кьилел кӀвачелди, хкизва чна аялриз пайзава. А гун гьикӀ ийизва куьне гьабур аялриз? Гьа списокра родителриз эверна. Если родителрикай къвез жезвачтӀа, гьа аялри чаз ам ийизва. Вот в таком плане даже за куьн исятда список гъанвай за, ингье чи список, Эльвира. Вот. Называется список на оказание социальной помощи нуждающимся семьям МКО Герейхановская СОШ номер 1 имени Османова. Ингье ина чаз ава 20 хизан. Гьа ибуруз чна ина кхьенва. Если и аялдиз вичиз подходящий шей тахьайтӀа, ина заз ава списокда, гьи классра гьадан вахар, стхаяр аватӀа. Гьабуруз подходящий шейэр хкяна хутахзава чна. Са суал за квез гун хъи, и аялдиз герек шей диде-бубади лугьузвани или куьне ам ийизвани? Ва, гьа герек шей, валлагь, чна хкязава, чаз бес чун родителар я. Чаз чизва аялдиз вуч герек я, носки нужны, герек я. Нижнее бельё герек я. Винелай именно школада алукӀдай шей. Жилеткаяр жезва, лацу рубашкаяр жезва, шалварар жезва. Мад кӀвачелайбур ава ина жуьреба-жуьре, виридаз подходить жезвайди я. Гьахьтин шейэр чна хкязава. Родителар гзаф довольны я. Вучиз лагьайтӀа за гьабуруз чпиз эвериз къулар эцигзавайди я. Гьар са родительди шей къачуна, гъиле гьатайла, за гьабурук эцигиз тазва къул, гьана ава графа, подпись родителя. Гьабуру эцигзава гьа къулни, къахчуна. Гьахьтин хизанар хьана заз цӀи к 1 сентябрю, гадаяр авай бицӀи классра кьве-кьведар. Гьабуруз Мехтихана гзаф обувь хканва. Чпиз кӀандай кӀвачел алукӀна, кӀандай-кӀандай кӀвачелайбур хкяна, гьакьван рази яз хъфена родителар. Чаз чӀехи шейэр хкида гзаф вядейра, лап диде-бубайри алукӀдай. Чна гьабурузни гузва шейэр. Гьа гьабуразни чна гузва шейэр, чаз амукьай еке. Куь школада шумуд аял ава, ихьтин, гьа и категориядик шумуд аял акатзава? Заз ава неполные семьи 39, нуждающие семьи 33, заз многодетные хизанар ава заз 60. Вири чаз ава 420 аял школада. Са йисан къене гьабур вири къачу кьаз жезвани квевай виридаз? Са жедай гъил ахъа жез. Обязательно, Эльвира. Потому что за инал виликди лагьайвал, за списокар дегиш жезва гьар сеферда. Но авазва чаз гьахьтин хизанар, которые остро нуждаются. За гила фамилияр кьадач абурун. Гьа хизанриз чна гьар сеферда гуз алахъзава. А и куьне списокар туькӀуьрдайла квез ограниченияр авани или квевай квез кӀандай кьван аялриз кхьиз жезвани? Ограниченияр авач, чна зун кӀватӀ жезва, психолог, ама, директор обязательно, организатор школы и обязательно медсестра. Чна гьаник кутазвайди я аялар, дети-инвалиды. Гьахьтин аяларни, хотя есть семьи, где не нуждаются, всё равно чна гьахьтин аяларни кутазва гьаник. Чухсагъул квез, Аллагь рази хьурай. Чухсагъул квезни, къе атана, гьа и Мехтихан Сеймишна, честное слово, заз гьадаз еке чухсагъул лугьуз кӀанзава. Гьада, за гьадахъ яб акалайла, зун гьаламат жезва. Гьахьтин хваяр чахъ ава, дамахдай хваяр. Амин. Сагърай.